Hai, jotono sari kaham, kha khlai kaham no tongmani hinwi baksa TET ni answer key nai baksa tongthokjak khna baksa. Tei kisisani bagwi pass wngya wngwi tongkhna, hwnkha hwnkhe chwng khnamani kwbangma question out of syllabus phaikha ba kwbangma question challenge khlaiya khlai thothok, abo hai kwbangma question rok tongo hinwi khlao. Tamo Kokborok, tamo nini je SST paper rogo ba English rogo, abo hai hinwi chwng khnao. Hwnkha hwnkhe norok ta uanadi tai je ek dui short wngwi tongnai rok borok pass wng thanani chances tongo. Hwnkha hwnkhe ang tini sawi tongo ba Kokborok, norok Kokborokni ano kaisa kainwi omono bahai khe challenge rwnai ba sir nini thani tamo proof tong je omono ang challenge rwna muchungo. Hwnkha hwnkhe aboni bagwino ang tini norokni bwskango ma phaikha. Hwnkhe phaidi chwng tabuk nai nailainai bono question challenge rwkha hwnkhe norok success wngwi man ba borokni answer abono chwng challenge manino chwng saimano abo answer wngya khu ba aboni answer tei kaisa phano wngwi mano. Hwnkhe abono chwng tini nailainai hwnkha hwnkhe norok naidi bobo wngwi man ba norok buphuru challenge rwnai hwnkhe ang tei ek dui ni bagwi ang pass wngya wngwi tongkha, ani tei ek duita chakheno ang pass wngwi thangnai. Khe abo hai borok challenge ridi hwnkha hwnkhe nini 75 se chai tongo hwnkha hwnkhe tei 5, 6, 7 ba tei 10 number rok hwnkha hwnkhe aborok to challenge rwi lab kwrwi ba chini rang 200, 300 rok bai mano hai da hwnkha hwnkhe je tei ek, dui, tin, char short wngwi tongnai rok ba 5 short wngwi tongnai rok, 6 short wngwi tongnai rok borok challenge ridi hwnkha hwnkhe khoroksano challenge ta rwdi, khoroksa khoroknwi challenge ridi, khoroksa khoroknwi ID twi challenge ridi tang hwnkha hwnkhe khoroksa hwnkha hwnkhe aswk phan wnglak. Hwnkhe nwng bo rwo, nwng bo rwo, bo bo rwo hwnkha hwnkhe tei kisa phan wngnai hai ta. Aboni bagwino ang norok bai tini ma phaikha nukjaknani. Hwnkha hwnkhe phaidi chwng bo question rokno chwng challenge rwi man hwnkha hwnkhe chwng tabuk nailaiya na hai ta. Hwnkhe ang oro chwng TET ni result naithani bo norokni ang ja bujimani norok kwbangma problem wngkhana ba kwbangma bujiya rok wngkhana, amtwi rok wngkhana hai ma tongo, hwnkhe aboni bagwi kwbangma borokni tangwi amo answer key obo hai hwnwi rok tongbaio hai ta, hwnkhe kwbangma answer key tongo. Hwnkhe chwng tabuk abono nai nailaigwna, ei omo ang phai tong. TRBT. Tamani oro TRBT phayangwi tongkha. Okay. Ang to mi answer key naina naimani sulungwi thangkha, naisi manliya, hwnkha hwnkhe chwng o jagao eko TET tentative answer key sao, hwnkha hwnkhe chwng challenge rimanani jora rok tongna hai ma tongo, hwnkha hwnkhe oro chwng o jaga tam nukha, chwng oro kisa nai nailiyano. Borok oro tam saka. Omo khe answer key rwkha hwnkha khe 24 si do, omo chwng je exam rwmani obo 24 ni exam si hwnkhe 25 o swngya kho hai tamo 24 o wngna tongmani wngliya na. Hwnkhe aboni bagwino oro 2024 rwjak hwnkhe teisa 25 o wng phiri mano hai tang khe. Online payment challenge fee will be available from 8 to 14, 14 tarik jora 4ta PM jora norok challenge ri manai hai tang khe o jaga o challenge rinani rang rok oro swiya tongo. To challenge answer key, visit our website and so click apply on link, login, okay, amo to chwng saimano submit challenge provide, make payment. Oh, 500 taka nangnai challenge fee, 500 taka kaisa question bai 500 taka nangnai hinsa. Okay, hwnkhe amo to jo chwng naina nangliya. Hwnkhe o jaga o answer key. Answer key o chwng jodi ei oro noro phaikha, answer key paper 1 series A Bengali, paper 1, omo khe paper 1 no series A Kokborok, tei kaisa tongo paper 1 series B Bengali Kokborok hinwi tongphiro paper 1 series. Abo hai khe tongphiro, hwnkhe kwbangma answer key tongo, norok bul tangdi ba norok bujiya tangdi. Hwnkhe omo khe TET 1, paper 1 series C Kokborok hinwi sao. Hwnkhe je Kokborok nana hwnkha hwnkhe series C phano bo abo Bangla wngwi tongwi mano. Hwnkhe nwng Kokborok ni hwnkhe Kokborok nini series C Kokborok ni ma nainai. Hwnkhe nini aro Bangla ni C bo wngwi tongo, kintu abo juda wngnai hai ta. Hwnkhe abono nini je series C, hwnkha hwnkhe nwng Kokborok nakhe Kokborok no answer key ma nainai hai ta. Hwnkhe omo khe paper 2 series A Bengali Social Studies, obono kaisa answer key tongo. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe o jaga paper 2 series A Kokborok Social Studies, omo khe ukurokni hai ta. Hwnkhe omo hai khe norok answer key kwbangma tongo, hwnkha hwnkhe norok je je norokni paper, series B hingka hingke B o nwng nini Kokborok da Bangla da abo nwng ma bujinai. Hingke B Bangla bo tongo, Kokborok tongo, hingke nwng Kokborok ma nanai. Hingke paper 2 social studies tongo, tei science group rok tongna, hingka hingke nwng abo social studies hingka hingke nwng nini abo da, nwng abo hai khe ma download khlainai. Hingke aboni bagwino kwbangma borok rokni answer key naithani rogo bul wng khwna baksa, omoni answer tangwi hai wngwi tongo, omoni answer tamo hai wngwi tongo. Hingke jodi chaya hingke challenge rwdi, nwng soi soi answer key nai tongo, eko answer key kwbangma kaisa paper ni no ba ABC hinwi chwng booklet series tongo, hingke ABC hwnma jaga o duita duita wngnai, A Kokborok bo tongo, Bangla bo tongo, hingke abo juda juda wngnai hai ta, jar jar ni nai bujilai hai ta. Hingke chwng do norok naikhana, nai jodi chaya hingka hingke challenge o ma thangnai, 500 taka mangnai, hingke kwbangma borok hingka hingke norok rang khanglai phano, khoroknwi khoroktham phano challenge rwlai di, khoroksa simi ta rwdi hai ta. Jodi norok tei ek dui ni bagwi chaya wngwi tongkha ba nini short wngwi tongkha hingke abo hai khlai di hai ta. Hingke ang oro o norokni bagwi kaisa kainwi question. O jaga o mo TET 2 omo paper ma series C ni. O jaga ang bo pori naikha 61 number dongoi tamungwi kerang kothomani kokrokno mukthang wngna tongma hai ma tongkha hinwi mani. Ang norokno answer key saklai phuru ang bo C no wngjago hai ta. Hingke tabuk answer obo D hinwi group C, je C set manai rokni aro omo answer D hinwi nukjakha. Hingke bahai khe D wngkha, ang bo pori naikha, hingke ang bo kisa C haino ma tong. Hingke answer key o hingke o jaga o D rwjak, je answer set series C manai rokni Kokborok o. Hingke omo norok challenge rwna khe rwi naidi, tang hingka hingke B rokni bo rwi naidi, B rok o norokni o number dongoi tamoni bagwi kerang kothomani kokrokno mukthang wngna tongma hai ma tongkha. Jodi oro D answer no norokni ah jaga o hingka hingke norok C no challenge rwna khe rwi mano. Tang hingka hingke ang bo je bujimani hingka hingke omo C haino ma tongo hai ta, hingke o jaga o chwng kisa pori naikha hingke ahaino hai ta, hingke o jaga o takhuk nini mung tamo hinwi swngo, Bibijwk Bibi, hingke oro Raima Sharma hinwi khoroknwi bibi bahano tong hingka hingke oro dongoi hinwi borok tei khoroksa chwla bai malaikha. Maybe omo Dumburni kahini twi swijak wngkha na, borok oro rung choklaima jaga malai laikha na, hingke oro maji khoroksa tongo, maji hingke Jolodhor Tripura se, hingke borok oro motamuti kwbangma borok tongwi mano hai ta, hingka hingke o je dongoi o Bibi Raima bai Sharma, Raima Ruwaja, Sharma Ruwaja hinwi bumung khwnamani, abo Raima Sharmani kerang kothoma o khwnama hai ma tongjak hai ta. Hingke boro Dungur beraina da phai, hingke o jaga o chwng kaisa mano, mo ba tamo thaini gun twi de wngkha, Dunguro beraina phai kerang kothomani kokrok ba mukthang wngna tongkha hinwi chwng kaisa line mankha. Hingke dongoi tamungwi kerang kothomani kokrokno mukthang wngna tongma hai ma tongkha. Hingke maybe o jaga o bo dongoi tamgwi kerang kothomani kokrokno mukthang wngna tongma hai ma tongkha. Okay. None of this phano wngwi mano, bo to o jaga o tangwi ma tong hingka hingke oro o bwrwi rokni bumung khwnaui si hingka hingke omo maybe none of this phano wngwi mano. Oro to bo Raima bai Sharmani bumung khwnamani yagulo se bo o jaga o tamo tini borok bai malai ri mukthang wngna naima hai ma tongkha hinwi hwno. Hingke o jaga o dongoi beng thangkha, swrapsa siring khe murumwi uansukha, agi bwchwi bai kereng kothoma sajakmani kok muitu manjakha. Swrapsa siring khe murumwi uansukha, mo ba tamo thaini gun twi de wngkha, Dungur berna phai kereng kothomani kokrok ba mukthang wngna tongkha. Hingke o jaga o omo phano question to omo no swngjago. Hingke o jaga o C wngnani chance tongo. Jodi bo jaga o dongoi tamgwi kereng kothomani kokrokno mukthang wngna hai ma tongkha hingka hingke maybe bo Raima Sharmani bumung khwnaui ba oro malai rikha, aboni bagwi mukthang wngna naima hai ma tongkha. Hingke oro bahai khe malaikha bo, hingke beraina phai da. Hingke chances tongkhe norok omono challenge rwna khe rwi nai mano, hingka hingke oro question kisa gurijak hai wngwi mano. Hingka hingke o jaga o answer none of this rwmani karon hingka hingke bo jaga o omo hai wngwi mano je Raima Sharma bai malai rikha, malaikha hingka hingke emang mukthang hai ma tongkha hai. Omo hai phano wngwi mano. Hingke o jaga o Dungur beraina phaimani bagwi bo oroni bwrwi rok bai malai kereng kothomani kokrok ba mukthang wngna naima hai ma tongkha. Abo phano wngwi mano. Tobo norok kaisa kainwini bagwi chaya wngwi tongkha, nini omo chaya wngwi tongkha hingke norok challenge o thangwi mano. Rang 500 thangwi ang pass wngkha hwnkhe ba hajar phano thangthun ta, hai ta, aboni bagwi norok obono challenge rwna khe rwi nai mano. Hinkhe o jaga o tei kaisa challenge rwya rwthothok ang abono tei kaisa phunuk anw norokno. O jaga o tei kaisa challenge norok jodi rwkha hwnkhe jitinai omo wngkha. Ei o jaga o 68 number kwbangma borokni confusion tongkhana, 68 number hai ta do. Tolani bo wakhlai sa, omo wakhlai, wakhlai mane no ukologo thepajaknai, oro kaitham wakhlai tongo, sincha phuru brum brum hinwi. Tolani bo wakhlai, khlai wakhlai bo khopjago tei kokthai wakhlai bo khopjago. Khlai mane no verb, verb ni ukologo bo thepai mano tei kokthai ni ukologo, kokthai mane noun pronoun wngwi mano. Aboni ukologo bo thepajagwi mano hinwi sao. Hwnkhe ang oro norokno brum brum chao no, mane sal brum brum, tal brum brum, bisi brum brum hinwi ang norokno samani. Hinkhe o jaga o phuru bo answer chao. Hinkhe ang bo tabuk proof phunukgano hai ta, hinkhe norokni tabuk jodi brum brum rwi tongwi norokni chai tongkha, hinkhe phuru phuru je rwnai rokni norokni chaya wngwi tongkha, hwnkha hinkhe norok tabuk challenge rwdi, tai ek dui ni bagwi norok pass wngya hwnkha hinkhe norok challenge rwdi, hinkhe norok jodi omono rwna hwnkha khe riman, bahai khe ang tabuk norokno proof phunukgano hwnkha hinkhe oro khlai wakhlai bo khopjago, kokthai wakhlai bo khopjago, hinkhe chwng tabuk phaidi challenge o nai nailai. Hinkhe omo Nitai Acharya ni boi no do, bini bijap no hwnkha hinkhe a boi ni bumung hwnkha hinkhe iko Sorol Kokborok Bekaron. Omo Sorol Kokborok Bekaron, Doctor Nitai Acharya, Yakhrai Publication. Omo puila karijak kha 1987, hwnkhe tei waisa second karijak hwnkhe 2015 karijak, hwnkhe o boi norokni thani rogo tongbai na hai ma tong. Hwnkhe o boi ni page number norok oro nugwi tongkha na 240, yang khe 241 hai ta. Hwnkhe ang norokno bahai khe challenge rwnai, abo bo norokno ang sai khna rwnai. Hwnkhe o jaga o nukha nai ko phuru. Phuru hwnwi kaisa tongkha, hwnkhe tola o khe brum brum. Hwnkhe omo iko je heading nugwi tongmani hwnkhe khlai wakhlai, mane no khlai mane no verb, mane no omo root verb ni uklogo thepajaknai hwnkhe phuru. Hwnkhe oro bo example rwjak tong iko phuru, hwnkhe cha phuru, mwnwi phuru, phunuk phuru. Mane no ko cha mane no verb, hwnkhe phuru mane no thepajakmani, ukuluk thepajakmani. Hwnkha hwnkhe chwng o cha mane no verb hwnwi mano, hwnkha hwnkhe omo khlai wakhlai wngwi tong. Hwnkhe to mankha omo khlai wakhlai. Hwnkhe norokni question hwnkha hwnkhe khlai o bo khopjago, tai tamo kokthai o bo khopjago hinwi sao. Jemon ikoro khlai bo wakhlai, khlai wakhlai bo khopjago tei kokthai wakhlai bo khopjago hinwi sao. Hwnkhe o jaga o chwng mo hwnkha khe khlai ni nai tongo, phuru phuru hwnphuru iko. Cha phuru, phunuk phuru, mwnwi phuru. Mwnwi bo iko verb, phunuk bo verb, cha bo verb no hai ta. Hwnkhe chwng tabuk o jaga o tei kaisa brum brum iko. Bini gana gana no brum brum. Hwnkhe o brum brum hi thang brum brum, tuku brum brum, hai tei ko cha brum brum. Hwnkhe omo bo khlai no khopjago. Thang mane to go, go bo khlai no. Hwnkhe thang brum brum, omo khlai o khopjagwi tong. Hwnkhe ang norokno tei kaisa phunukgano tabuk, hwnkha hwnkhe kokthai wakhlai. Hwnkhe omo to ang norokno phunukha omo khlai o khopjago hwnwi. O phuru bo khlai o khopjago, brum bo khlai o khopjago hwnwi phunugwi tongkha. Hwnkhe chwng tabuk tei kaisa naidi, tei kaisa naiphuru hwnkha hwnkhe chwng o jaga tamo nukha naidi. O jaga hwnkha hwnkhe oro kaham khe kaliya. Omo hwnkhe norok saka o nai naidi, amo khe kokthai wakhlai hinwi sao, kokthai wakhlai ni group o sokpaikha. Thaising khe khlai wakhlai, tabuk khe kokthai wakhlai. Saka o no phun tongo, hwnkhe omo khe 261 bai 260 page, thaising hwnkhe 240 bai 241 page o, hwnkha hwnkhe o jaga ko brum brum, brum brum hinwi sao. Hwnkhe ei wakhlai dhatu protoi rupe jemon kaj kore temni shobdo protoi ba kokthai wakhlai ko. Khlai wakhlai tei kokthai wakhlai rupe o kaj kore hinwi sao. Hwnkhe to bini samani obo nangwi tongkha, khlai bo samung khaio, kokthai bo samung khaio. Hwnkhe ikoro sal brum brum, nok brum brum, kami brum brum, mo khe noun. Hwnkhe ang je thaisingo sai tongmani oro iko, obo khe cha brum brum, omo khe verb, cha brum brum, thang brum brum. Hwnkhe o jagani je brum brum wng tongmani khe omo khe noun. Sal brum brum, tal brum brum, kami brum brum, nok brum brum. Hwnkhe omo khopjakha. Hwnkhe tei kaisa phuru hwnmani iko, hwnkhe phuru bo hwnwi answer sao. Ei protoiti dhatu protoi o shobdo protoi uboi rupe bebohrito hoi hinwi sao. Hwnkha hwnkhe nor bujisidi ta. Omo ko khwlai wakhlai bo khobjago tei kokthai wakhlai bo khobjago. Iko chwrai, iko hwnkhe chwraino phuru iko cherai phuru, sikla phuru, bura phuru. Hwnkhe iyom khe noun. Hwnkhe chwng je thaisingni omo khe verb hi phuru hwnwi je chwng samani phuru. Oro khe cha phuru, phunuk phuru, mwnwi phuru. Hwnkhe omoni bara tai biyango nwng proof nai tongba. Hwnkhe omo star mark mannai tangwi hwnkha hwnkhe omo norokni answer phuru bo chao, burum bo chao. Hwnkhe norok bahai khe challenge rwnai hwnkha hwnkhe challenge rwnani bagwi norok borokni oko ma thangnai hai ta hwnkhe TRBT o ma thangnai, TRBT o thangkha hwnkhe norokni je email ID rok rwui, je password rwui hwnkhe o je key rok je borokni picture rwmani ba je o pin phaimani abono rwui hwnkhe challenge hwnwi hapkha hwnkhe omo phaiya na hwnkhe omo phaikhe question booklet series hwnkhe nini a booklet series bwswk A da B da C da hwnkhe nwng oro A khe A, B khe B swinai. Aboni yagulo question number bwswk, hwnkhe question number jodi 61 hwnkhe 61, jodi nini C o 68 hwnkhe 68 swinai. Hwnkhe tentative answer as per TRBT, TRBT ni answer key o tamo rwkha borok? A o rwkha hwnkhe A rwdi. Hwnkhe answer suggested by the candidate, hwnkhe nwng bobono suggest khlai. Hwnkhe oro jodi nwng ikoro tongo answer tamo nwng oro nini answer bobo hwnkhe A khe A rwdi, B khe B, C khe C, D khe D, hwnkhe none of the above. Ang jodi o jaga o duita wngnani none of the above ba more than one option correct hwnwi hwnkha hwnkhe nwng o jaga tei dui tei kaisa ni bisi answer chai tongkha hwnkhe o jaga click khai. O jaga click khai khe ko answer, your answer hwnwi phai. Hwnkhe oro answer wngkha hwnkhe nwng tabuk ma swisinai, phunukmari rwi ma swisinai. Hwnkhe phuru bo answer chao nwng koloma khe phano swi rwdi. Phuru bo answer chao hwnkhe phunukmari ma rwnai nini cha phuru, thu phuru, mwnwi phuru wngkha hwnkhe nwng abo khe khwlai wakhlai, kokthai wakhlai hwnwi rwphio di, kokthai wakhlai khe tamo rwnai. Oro jodi nwng khwlai wakhlai, khwlai wakhlai hwnwi phano swi rwdi, khwlai wakhlai. Hwnkhe khwlai wakhlai hwnwi swiwi jemon cha phuru, iko oro cha phuru hwnwi norok oro kisa dash phano ri di, duita duita iko phunukmari rimano cha phuru, thu phuru hwnwi phano, thu phuru. Ahai khe rwdi, hwnkha hwnkhe tabuk bono tei waisa kokthai wakhlai hwn phuru bo rwphio di, kokthai wakhlai. Kokthai wakhlai phuru norok rwnani hwnkha hwnkhe kokthai phuru hwnkha hwnkhe ko cherai phuru. Ahai khe swinai. Cherai phuru aka phuru hwnkha hwnkhe book ni page number bo boi. Bo boi hwnkha hwnkhe Sorol Kokborok Byakaran Doctor bai ba Doctor Nitai Acharya publication, Yakhrai publication, joto swima rwnai, Yakhrai publication page number, bo page swima rwnai, page norokni 240 by 241, tei kaisa hwnkha hwnkhe 260 by 261. Hwnkhe norok oro o je khwlai wakhlai, kokthai wakhlai. Hwnkhe je phuru answer norok je sadi ta, norok puila to brum brum hwnkhe option A, omo bo chao, tai option norokni o je phuru hwnmani abo bo chao, hwnkhe oro option A. Haikhe bo rwdi, hwnkhe tai option C, omo bo chao, oro o duita answer chao hwnwi norok page number rok rwui norokni answer no oro save khlai, tarpore rang rwjaknai phaikhe rang rwui submit khai rikhe paikha. Hwnkhe nwng o boi ni page number ma rwnai, o boi ni bumung rok ma rwnai, hwnkha hwnkhe o boi iko norokno, norokni oro kebo norok tongna, hwnkha hwnkhe kwrwi, hwnkha hwnkhe ang o boi ni details rok iko link o phano ri rwano, o boi ni bumung Sorol Kokborok Byakaran, swinai hwnkhe Doctor Nitai Acharya, publication khe Yakhrai Publication, Agartala. Hwnkhe first publication, second publication rok bo tong hai ta. Hwnkha hwnkhe o boi ni bumung rwui, o boi ni page number 240 by 241, tei 260 by 261 page o norokni answer phuru bai brum brum khwlai wakhlai bo khobjago, kokthai wakhlai bo khobjago. Hwnkhe omo rwkha hwnkhe norok omo star mark mannai, jotono ek number mannai, je chaya wng tongnai bo mannai, je chaui tongnai bo mannai. Hwnkhe norok ek dui short ba pass wngya wngwi tongkha hwnkhe omo challenge rwlai. Hwnkha hwnkhe omo le yogwi manya. Hwnkha hwnkhe jodi ekni bagwi borok gosiya, borokni answer i omo chao hwnwi hwnkha hwnkhe nwng aphuru case thangwi man. Thangkhe o boi hai khe swijak hwnkha hwnkhe. Aphuru case thangwi mani nwng ulo jidi mano. Kaisa baino nwng nono pass khlai rwi ma rwnai borok. Hwnkhe omo khai norok ahai khe TET 2 Kokborokni challenge rwlaidi, duita rwlaidi. Hwnkhe group khe rwlaidi, dui dol se khe rwlaidi. Je ek dui sot wng tongnai rokni bagwi. Hwnkhe tangwi hwnkhe norok Kokborogo kaisa mankha hwnkhe tei norokni SST ba norokni English rogo manwi mano. Hwnkha hwnkhe norok tei pas soi sot wngwi tongkha hwnkhe challenge rwlaidi, dati 14 tarik phai sini challenge rwlaidi. Tang hwnkha hwnkhe nini o kaisa baino nini life changes wngwi mano. Tang hwnkhe o TET 1 by 2 pass wngnani aswk kwlai hwnwi ta uansukdi. Abo ang bo sai mano hai ta. Hwnkhe omo wngkha TET, okoni, TET 1 by TET, sorry, TET 2 ni challenge rwjaknai, norok je samani omono challenge rimani. Hwnkhe tai rok le motamuti, I think, chajakno hai ma tongo hai ta. Hwnkhe ang kaisa kainwi wrong answer sakana hai phano ang ulo teisa nai bujikha abo answer chawi no mana hwnkhe, kintu all 61 number bai o ko 68 number no obo norok kisa challenge rwlaidi. Hwnkhe tei kaisa je samani komoliya hwnwi je chwng je saimamani abono bo norok challenge rwna hwnkha hwnkhe rwi mano iko jagao. Jemon, iko Nakhrai Kwchak kothoma bijapno swikha. Hinkhe omono chwng jodi omono norok out of syllabus hwnwi phano rwna khe rwi nai mano 67. Je chaya tongnai rok o 67 obono bo norok none of this wngnai ba, none of this oro komoliya answer ang oro chaya saka. Omo komoliya answer wngnai o jaga. Hwnkha hwnkhe omo komoliya out of syllabus hwnwi phano norok sawi naidi. Tang hwnkha hwnkhe chwng Kokborok syllabus o already borokni bumung khurchajak tong. Hwnkhe borokni bumung khurchaya hwnkhe to je kokrwbai, hwnkha hwnkhe kokrwbai hwnkhe bo aswk khe syllabus kotor. Only Kokborok kokrwbai hinwi hwnkhe je Kokborok swinai bini jotoni syllabus hapjak. Hwnkhe bumung 30, 31 jonani bumung sawi rwna se nangya. Jodi Kokborok kokrwbai hinwi simi syllabus khai rwkha hai ta. Hwnkhe obono norok komoliya TET 2 o out of syllabus hinwi rwdi, TET 2 o bini syllabus o khopjakya omo out of syllabus hinwi norok omono bo challenge rwi naidi. Je pass wngtwi wngtwi rok norok dati dati challenge rwlaidi hai ta. Hwnkhe norok omo jidi mano hai ta. Hwnkhe to ang tini aswkno sachanai TET 2 ni bagwi, hwnkha hwnkhe TET 1 ni bagwi khoroksa ano sahorkha, hwnkhe abo challenge riya phano wngano hai ma tong hai ta, abo aswk ukuya hai ta. Hwnkhe tini ni bagwi norokni bagwi aswkno wngsitun, norok obono dati challenge rwlaina khlaidi, tang hwnkha hwnkhe norok omo jidiwi mano, norokni pokhe phai mano, aboni bagwi ang tini video swnamkha. Hwnkhe aswkno wngsitun, jotono teisa sanja kaham.